Televidentenan bon nochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa nos ta ei huntu ku bosnan i pa nos kompartí atrobe un programa sumamente interesante. Awe ta dia 21 di sèptèmber, Dia Mundial di Alzheimer. Nos a yega di papia resientemente ku un delegashon di Fundashon di Alzheimer Kòrsou kaminda nos a papia ku señora Hellement i señora Pieter i nos a toka e tema di Alzheimer pasobra na luna di di mart nos ta selebrá òf selebrá nos ta nos ta kompartí e e luna di Alzheimer na Kòrsou ku e meta pa rekaudá fondo pa e fundashon di Alzheimer pa nan por realisá nan aktividatnan den kuadro di e konsientisashon i purba di trese mas i mas alivio no solamente pa e personanan ku ta sufri di Alzheimer pero pa e famia. Pasobra Alzheimer tin un problema dòbel, e persona, e pashènt, e persona ku ta sufri e malesa komo tal, pero e famia. Paso e kuido di un persona ku Alzheimer ta kompletamente otro for di e kuido di un persona ku por tin un otro malesa. Laga nos bisa, e ta sona un tiki duru, pero laga nos pa mi por splika kiko ta e intenshon ku nos programa djawe. Un persona ku un kanser ta un persona ku bo sa kon e ta bai reakshoná, e ta un persona, tin persona ku ta entregá, tin persona ku ta lucha. Esei no ta un un motibu pa krea un konflikto den e famia, pero e echo ku un persona tin Alzheimer, kaminda e persona e ta kai den un estado di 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 demensia, kaminda su aktitut, su komportashon por tin biaha te asta por pone den riesgo su bida. Pasobra ta un persona ku ta sali bai subi kaya, bai kana, hasi kosnan, por ta sende un stof si e ta su so na kas. Anto nos mester komo individuo i komo miembro di famia, personanan ku ya kisa por tin un komportashon no normal pa loke nos, si un persona ku nos ta biba kuné ta kuminsá i e ta den un edat den e range ku mas òf ménos por bisa ku E hendenan ta kuminsá, aunke awendia nos ta hañando kasonan di Alzheimer na Kòrsou di personanan ku edat hopi hopi yòn i kada bia mas i mas frekuente. Pero si e ta un enfermedat ku normalmente ta manifestá den personanan di edat avansá, den nos grandinan manera nos ta bisa, i si nos ta mira ku su ta kuminsá lubidá, e ta kuminsá kambia den su aktitut, ta motibu pa nos aserká nos dòkter di kas pa hasi un evaluashon. Esaki aki ratu señora Hellement ta splika kon ta e tèst ku ta keda realisá pa diagnostiká si un persona por tin Alzheimer. Pero laga nos awe komo nos kontribushon pa konsientisá riba e problema serio ku ta nifiká e malesa di Alzheimer por prevení kon un lifestyle adekuá ta yuda pasobra tin diferente diferente kosnan ku por kontribuí pa aselerá e proseso di Alzheimer ku no ta nada mas ku e deterioro di nos selebre. Ta un malesa den nos selebre, pero ku tin kosnan ku segun estudionan realisá ta influí den e aparishon òf den e trigger òf den e den e Acelerashon di e proseso di Alzheimer. Ta p'esei awe nos ke dediká nos espasio na e loke e malesa di Alzheimer ta nifiká pa un persona i pa un famia. Primeramente laga nos pasa pa un entrevista resiente ku nos a realisá ku señora Helmond i ku señora Pieter di Fundashon Alzheimer Kòrsou kaminda nan a splika hopi detayá diferente aspekto riba e malesa aki. Entre otro e famianan ku tin un persona ku Alzheimer, nos ke saka nan tin momento fe kas. Un bia pa luna kaminda nos ta hasi aktividat ku e persona ku Alzheimer i tambe e kuidadó. Nos chalanan ku nos ke duna, nos ke purba hasi nan mas tantu gratis kaminda ku e pueblo di Kòrsou por yega. Bo mirando e salanan kon nan ta yenando tur dia di nobo, tur luna ku nos pone. Ultimo ei nos mester a stòp di tuma inskripshon di 130 persona ku a inskribí pa bin e chala. Pues e ora ya bo ta bai lugánan mas grandi. Pues enan tambe bo tin e gastunan. Anto tur lokualnan ku nos risibí, nos ta duna bèk pasobra nos no tin supsidio. Pues bo tin ku paga e ofisina tambe ku nos ta sinta, tur aktividat entre otro ku nos ta hasi. Ya. Awo, siendo ku nos ta bibando den un komunidat òf den un mundu, pasobra no ta komunidat di Kòrsou so, den un mundu ku ta pasando den tantu problema, di unda bosan ta saka energia pa dediká? Pasobra e ta un tarea difísil. Señora, señora Marbella, komo komo voluntario, di unda, bonochi tambe, bon biní, di unda bosan ta saka forsa pa pa paralelamente ku e keaseresnan di kas, trabou, etcetera, dediká tempu na un aktividat asina eksigente? Bonochi, meneer Herman. Danki pa e invitashon. Wèl, ora bo mira ku satisfakshon kon bo ta yuda e hende ku tin e demensia, anto ku e famia ku bo ta dun'é un alivio dor di gui'é kiko por hasi, unda por bai, anto bo ta haña mas forsa, bo ta bisa no, nos ta bai p'e pasobra ku bo por a yuda un, bo por yuda mas. Ya, ya, ya. Tin, tin un manera, mi ke wak esaki no for di punto de vista médiko, ni mucho ménos, pero Señora Marbella, por ehempel, ku tin kontakto ku personanan ku ta sufri di di Alzheimer, demensia, un djis aki nos a bin bek riba e denominashon aki, e nomber, pero e e proseso ku ku e hende ta bai kada bia mas leu di e realidat, e ta algo ku bo ta ripará di un manera aselerá òf e ta algo ku ta bai poko poko òf ta dependé di kada kaso? Si, mi tin ku bisa ku mi a traha 45 aña na un fundashon. Ku ta Stichting Birgen Rosario, m'a traha kasi den tur e departamentunan, nos ta bisa den boka pueblo Habay, anto bo ta dor ku nos ta haña e lèsnan bo ta sigui, pasobra bo nos tambe tin ku sigui studia pa rekonosé, anto tin diferente tipo di demensia, Alzheimer ta un di nan, anto tin ku ta bai hopi lihe, tin ku ta bai slow. Pero bo ta kuminsá si bo tin eksperensia, anto ku estudio bo ta kuminsá ripará. Ok, ok. E e diferente tipo di di demensia, señora Hellement, ta pasobra loke señora Marbella ta bisa ta krea aserka mi un un kuriosidat. E tin diferente tipo di demensia. Laga nos kuminsá identifiká e tipo di demensia pa despues mi por hasi e pregunta paso e ta interesante pa nos siña rekonosé ke men e avanse di e di òf e speed ku kual e malesa ta avansá kisas ta dependé di e tipo di e malesa òf e kondishon di e persona. Pero laga nos kuminsá promé e tipo di malesanan. Promé ku e parti ku Herman ke skucha, e ta bon pa ora bo kuminsá rekonosé ku hende ta hasi sierto kosnan, sierto símtomanan, pa hende ke bishitá su dòkter di kas. Ora e bishitá su dòkter di kas, bo ta hasi algun tèst, entre otro di di sanger, di orina, por ta hende tin orina wèg infèksi ku ta pone ke ta lubidá. Dus no ta mesora bo ta bisa, hey, ta demensia e persona tin. Despues di nan e ora bo ta sigui ke parti kaminda dòkter bo ta bai hasi bo tèstnan i dòkter ta diagnostiká kende tin demensia. Bo tin diferente tiponan di demensia, entre otro bo tin vaskulère demensi, hendenan ku ta desaroyá ku haña atake kurason, atake selebral. Bo tin nan ku tin Lewy body demensi, esei ta falta di vitamina B twaalf. Bo tin personanan ku tin AIDS demensi, dor di AIDS, frontotemporale demensi, hendenan ku dal kabes, hendenan ku ta bòks. ku tambe ta un tipo di demensia, i bo tin Alzheimer. 60 pa 70 por shento ta desaroyá Alzheimer. Alzheimer. Sí. Ta p'esei nos ta para ketu, nos ta den e 105 paisnan ku ta rekonosé dor di Alzheimer Disease International ku nos ta papia mas tantu di e malesa di Alzheimer. I tur kos ta dependé tambe banda di che kon lihé e proseso ta bai, no solamente di e remedinan ku dòkternan por duna, remedinan ku ta yuda rèm e proseso, Pero e parti di famia, e atencion di famia ta masha masha importante. Bo por haña bo un famia cu no ta reconoce, cu no ta comprende e malesa, cu ta trata e persona di malo. En bes di, hey, mi contest'é trankil e cosnan, mi ta zundr'é bis'é, bo a puntra mi e cos e caba. Anto tur esnan ta hiba e persona ke ta bai mucho mas lié den otro fasenan. Anto e nan ta importante informacion cu nos ta duna, e guia cu nos ta duna pa bo por. Hey, na mi te malesa ku e persona aki tin, mi tin ku trat'é asina aki pasobra e no ta fásil. Hopi bia ta un persona ta kuida. Por si e tin dies yu pero ta esun so ta hasi tur kos. Anto ku ora bon shete bia pa siman binti kuater ora un hende ta sinta puntra bo di ken e telefòn ei ta, di ken e telefòn ei ta. Di ken e telefòn ta bo ta keda bis'é. Pero si bo ta kansá, dado momento bo ta eksplotá bo tambe. Pero si den famia bo sa repartí e trabounan, anto esei nos ta hasi na nos ora di konsulta tambe, kaminda nos ta duna ban repartí e trabounan. Tal dia ta bo su beurt, tal dia ta esun su beurt. Ora bo no ta kansá ku momento hende ke ta puntra bo di ken e telefòn i ta, di bon trankil bo ta bis'é, e telefòn i ta esun di mi. Dikon bo ke us'é? Dus bo por usa bo bachi komediante. Pero ku bo ta kansá bo no por usa e bachi komediante. Bo ta bisa un persona, Ban, si lihé mi ta bai traha bai baña. Bo no ta yud'é, hende ta kuminsá bira agresivo. Trankil, ki bo ta bisti awe? Shimin kòrá òf shimin blou? Sí, anto ta bon tambe pa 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 mantené un ambiente relax, humorístico ku nan, pasobra tin hende ku tin e preshon di trabou, e preshon di muchanan, pues plus e preshon di oma, anto e ta bira un tiki. E ta bira, sí. Anto e bananan tambe ora bo sa, bo nos a duna nan tip. Kiko bo hasi na kas? No sende un televishon, sende radio, mesun pareu. Grita e persona, hasi tal kos, hasi tal kos, ke men kon bo papia usa ménos palabranan pa por splik'é. Dus e tep ta sumamente valioso. Importante ta tambe pa bo por rekonosé trempan e síntomanan. Korekto, korekto. Pasobra dado momento tin ora bo ta bisa, no, hende ku mi sa bira ferfelu, pero te malesa e ta desaroyando. Anto ya kaba ora bo bai para ketu, e ta un aña kaba ta bai. Dus e ora ta importante mi por nombra e simptomanan ku bo ta kuminsá nota ku ta e lubidamentu, papia mesun kos, ripití un kos. Un kos di trinta, kuarenta aña pasá e ta konta bo pèrfèkto. Pero un kos di sinku minüt e ta puntra bo mesun kosnan atrobe. Bo ta mira e parti di e no ta kòrda number telefòn ku fechanan mas. Bo di si hende semper a kòrda henter famia ki dia nan ta hasi aña ora ken ta kòrda esei bo mas. Bo tin e parti di pèrdida di inisiativa, e no tin smak di nada mas. Hende ku ta bai su club, bai su misa, bai su dominó. No, awe mi ta cansá, pia ta morde. Semper tin algu pa e no bai. Pa e no bai. E parti tambe ku bo ta mira e kambio di personalidat. Un hende semper ta bisti di dje nètjes, awor aki p'e e gewoon bai tienda, e ta bisti su yapon bai tienda. Pero ta ta un hende ku no ta sali ni for su kamber nan yapon. E parti tambe di deskonfiá. Esun ku ta hasi mas tantu kos p'e. E ta pika riba dje. Bon duna mi kuminda awe. Taba ku mi bril. Taba ku mi pòtmòni. Pero esei e mes a skonde un kaminda ke N ta kòrda na unda el a pone. E ora e ta pika riba e persona ei. Dios esakinan ta e síntomanan ku bo ta mira kuminsá mira. E ta brua kosnan. Paña limpi ku paña shushi den otro. Kos kuminsá bai den frishidèr e ta pone den baño. Ora bo kuminsá nota esakinan bo ta kuminsá para ketu hei. E mes no ta bisa abo hopi bia. Ta abo ku ta rondó di dje tur kuminsá rekonosé kosnan. Korekto. E no ta bisa paso e no ta konsiente òf paso nan ta purba di skonde? Nan ta tudu bo ta esnan ku no ta konsiente paso ta bayendo vèr kaba anto bo ta esnan ku Hey, nan sa pero nan ta ora bo puntr'é ku bo ta kòrda manda habri klase awe? Ah si, bo mir'é pero mama a hasi tal kos bin bèk mi. Nan ta skein bo pero nan den kuminsamentu bo ta kuminsá hey pero bo mes no ta bisa hey laga mi bai dòkter. Dus di su nan rondó di bo tin ku aktua. Anto tin ora tambe ta un persona ku bo mira ku hey el a kuminsá bira delegá en ta kome. Tambe por ta un síntoma pasobra e pèrdida di inisiativa ku e tin ta pone ku mi tin smak i kome. Antes esei ta kosnan ku bo tur para ketu pasobra e promé fase bo ta kuminsá nota nan. E di dos fase ta bin muchu mas tantu i ta bin e kambio di komportashon. Un hende nunka no a papia palabra malu awor ke ta sundra bo tur e kosnan a palabra malu. Un hende ta kuminsá bira agresivo. I e di tres fase kaminda ta bira kompletamente dependiente. Dus ta bo tin ku yud'é hasi tur kos, e mester tin bista bintikuater shete. Anto, importante informashon trempan, pasobra den e promé fase bo por hasi muchu mas tantu kos ku e persona, aktividatnan kuné. Ora bai den e tres fase, e ta rekonosé bo komo kasá, e ta rekonosé bo komo yu, komo su mama mas. Dus anto hopi bia e ta duel bo si Bo no a para ketu, no, mi no mas esaki ku mi. Bo tene nan bo ta bisa, homber semper hende ei gusta bai marshe bai kome. Den e prome fase bo ta keda hasi kuné, pasobra e bai den e tres fase no ta bale la pena mas. Korekto, korekto. Awor e otro, e di dos parti di e pregunta, e avanse di e òf e rapides ku kual e malesa ta avansá òf ta afektá un persona ta dependé di Kada kaso of e ta depende di ku ta un otro tipo di malesa ta kana mas di e ku otro? Si, e ta depende di kada un kaso. Un hende por biba trankil dies aña ku e malesa di Alzheimer. Un hende no ta fayesé di e malesa sino di e síntomanan ku ta bini. E pèrdida di inisiativa di kon mi tulanta fe kama. E ta keda riba kama i ta kuminsá haña herida. Di kon mi tin ku bebe awa. E ta kuminsá haña problema di nir pasobra e no ta usa bebendo awa. Dus e otro komplikashonnan ku ta bin pero pa ke malesa mes, anto e kuido ke haña rondó di dje e ta biba años. E fasenan tambe, den e promé fase un hende por keda seis, shete aña den e promé fase. Pero si no ta haña atenshon e parti di famia, den un aña tempu e por pasa den tur e fasenan. Dus e ta hopi importante e parti rondó di famia pasobra dikon bo tin wak bon kende ta kome. Un dje kos ta importante. Anto, pues esei ken ta kome ta duna kachó kuminda, el a duna e bisiña kuminda. Dus ku ora bo e nan tambe ora e ta pèrdè hopi vitamina ke tin ku haña. Anto tiki tiki e persona ki ta bai e ta drenta di tres fase den un aña di tempu. Ya. Ki ki ta nifiká un dos tres fase? Si. E promé fase ta e sintomanan ku mi a kuminsá nombra, e hende a kuminsá lubidá un tiki awe, mañan podisé e ta e ta lubidá ke el a yama bo, bo ta mira tambe ku el a bai laba paña pero e pone habon den dje. Sierto kosnan ta bin pero no tur dia mesun kos. E di dos fase e sintomanan ta bin muchu mas tantu. Anto e kambio di komportashon. Un hende trankil ta kuminsá bira agresivo, kuminsá zundra, no ta ta su asi di semper. Anto e di tres fase kaminda e persona ta bira kompletamente dependiente. E nan a hopi bia e no ta keda kas mas ku bo tin ku intern'é den un lugá depende si e famia no tin e espasio ku Nan por por paga un persona ku por yuda nan òf e famia mes por repartí e trabou ku tur di hende ta hasié, pasobra ta bira hopi pasobra nan por mester tin muchu mas bista pa e persona. Ya, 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 ya. E problema di di e famia, señora Marbella ku kisas tin kontakto ku hopi famia ku ku ta afektá tambe e grupo familiar, pasobra mi tin un un historia. di un persona ku a wak un programa den pasado, hopi tempu pasá ora ku mi ta tin e programa mainta, ku nos a hasi un programa di Alzheimer i e persona yama mi bisa mi, Señor Gruber, mi por haña un kopia di e programa? E tempu ei ta tin kuenta di rednan sosial ku nan ta dje ku link ku kon ei, pasobra mi ke wak e huntu ku mi rumannan, pasobra awendia nos mama ta sufriendo di Alzheimer i poko dia pasá un di mi rumannan a. Bisa mi, No, bo no ke kuida mama, mi ta bai kuné. El a bai kuné, despues di tres dia el a bin bèk paso e no por want'é mas. Anto nos ta ekis kantidat di ruman i nos niun ta papia ku otro pa motibu di e malesa di mama. Anto loke bo san papia den e programa ta asina importante ku mi ke sinta, mi ke yama nan pa nos tur sinta wak e programa. Esei a duna mi un impreshon ku un situashon di Alzheimer di un miembro di famia Por trese un konflikto familiar. Ki eksperiencia boso tin den esei? Sigur sigur e por trese i e ta tresiendo, ta p'esei nos ta kontentu ora ku hendenan por aserká. Pasobra manera meneer ta bisa, bo ta haña famianan di hopi di hopi yu. Anto e yu por ta biba afó, anto ta esun ku a keda den kas ku mama, di mes otronan ta dama mama, kombersá kuné na telefòn, e ta papia bon bon no, so kòrda bon ku ta su yunan. Por ta ta den e promé fase, no. Pero nan no ta mira kiko ta sosodiendo pasobra nan no t'ei. Anto ora ku nan bai òf ku nan bin keda dos luna, nan tin ku bai promé, pasobra e kosnan ku mama ta hasi nan no por. Pero ya e famia a kuminsá rabia ku otro rumannan, kesei nan ta p'esei ta hopi hopi bon si tur hende por sigui aunke ku bo no tin famia den e ku e situashon aki kaba, laga bisa un hende ku tin Alzheimer. Bai e charlanan. Correcto. Scucha, lesa. Djeinan nos interes di realisa e programa aki pasobra ta yega na tur caminda paso no necesariamente ora cu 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 e awa ta pasa riña e ora bo ta bay busca yudansa. No. Nos tur tin hende grandi den nos famia cercano of djaleu pero nos tin cu wak y pensa cu kisas e malesa por presenta. Paso tin hende ku ta muri ku shen aña sin niun problema di Alzheimer, toch? Exactamente. Sigur, si. Sí, anto, pero nunka bon sa ki ora i kua malesa ta bati na porta di nos kas. O, por ehèmpel, tin historianan ku nos ta tende di hende ku ta sali fo'i kas, por ehèmpel, bai. Hende ta yega kas i no ta haña e, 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 e persona na kas, pasobra el a bai. E ta kos ku sa sosodé frekuente? Sí. Bo tin e parti einan kaminda ku atrobe e famia hopi bia no ta rekonosé e símtomanan. Korekto. Pasobra e hende lo a kuminsá lubidá kaba. Anto hopi bia nan sa bo, ah no, pero nos ta laga e su so pasobra ta un tiki e ta lubidá. E tiki ei mes ta peligroso. E por e por hasi kosnan Exacto. peligroso. Sí, Sí. nos bisa ku un hende ta sali mes pa bai tienda, nos bisa el a sali, el a kue kaminda di Biesheuvel. Normalmente e ta kue e prome zijstraat na man links, e kruising, e ta bai pa bai su kas, nos bisa. Awo el a brua, el a bai na esun siguiente. Ya kaba einan, no ta e kaminda ke ta kore normalmente bai. Dus e no ta brua. Anto, mesun kos ku ora e sali. El a sali, el a pasa su punta e anchi, el a desvia un otro anchi. El a brua. Dus para ketu ora bo kuminsá mira e símtomanan tin sierto konan ku Hende su so no por keda. Bo mester laga un yu a bin, un nieto a bin, un sobrino a bin, bin sinta na casa ka dje, sali kuné, keiru kuné paso nan tene eigen. Tin hende, tin di nan ke sali tur dia. Dus e nan tambe kon nos por pasa ke? Un pasadia por bai, un hende huntu kuné na kas, paso e mester di hende. Tin esnan tambe ku no ke sali, pero den un ratu i ora nan a bira. Mesun kos ku stof. Awor aki bo kòrda bo pone ku na stof, anto kòrda bo, ora bo ta bo ta nos ta bon mes, bo ke hasi dos tres pero ata a lubida tal Kos a kos. kima. Si, pero kòrda ora bo Of laga kuminsá gas lubida, abrí. juist, bo kuminsá lubida, bo pone kos na stof, bo bai laba paña, bo no ta kòrda ku e kos Si, na stof, si, si, pero si, ta un si. hende ku ta okey, e mes ta kushiná, pero el a kuminsá lubida, Ya, anto nan ya, ta un ya, ya. risiko. Korekto. Anto pa bo laga un hende so na kas tambe, hopi bia mi ta bisa tambe esun kos ku ta un maltrato. Pasobra bo sa ke persona e ta lubida, e hende por sali bai. Anto nos mester tin bon bista pa ku famia. Manera German a bisa hoy, bo tin hopi problemanan den famia, anto e nannan tambe mi ta bisa ora den ora di konsulta, ora bo tin e problemanan ban sinta huntu, ban papia nan pasobra tin ora ta kosnan chikí. Pasobra por ta e tata ta yama bisa e yu ku mi kome we. Anto e otro yu no ta komprondé ku ta dor di ke ta lubidá e ta bisa no kome pero el a kome. Anto si bo no ta komprondé e malesa e ora bo tambe ta bai mi. Anto esei ta bira un guera. Loke por sosodé tambe kontrali. Lo bisa si m'a kome anto tabata seka otro yu m'a kome kaba lugar el a bin anto ta pasa henter un dia sin kome. Sin kome. Korekto. Bo tin e partinan tambe di e personanan ku ta hasi mal uso tambe. Des esei tambe bo tin ku semper nos a bisa nan fe trempan kuminsá wou parti di notaris ku ta importante paso atrobe por di ser bo laga hende so den kas ku sèn e bisiña ta bini bo tin ku e kumpra wei dun'é sinkuenta florin el a bai kumpra dis un paki abon bin duna bo bèk dies florin. E ta pasa ku hende ku ta bon bon? Sí. Mañan Dios ke tambe ta hasi mesun kos. Sí. Anto ora abo komo famia kuminsá para ketu wak e parti finansiero. Bo ta yega ku hey nan a kita koriente. Anto por esei e persona bai bai tien bai un snack bai tri tur hende pero e paga su koriente pasobra e no ta kòrda. Di esei nan nan kuminsá ku e pampelnan wak ku tur kos ta paga yuda e persona pasobra e mes no por. E no ta bai aseptá fásil pa duna bo su pasho ku tur esei, pero di un manera òf otro bo tin ku hasi sierto ehersisionan. Ya. Si mi no ta erá m'a lesa poko dia pasá di un di un kaso asina den nos komunidat di un hende ku tabata duna su karchi pa otro hende. Sí, korekto, sí. Korekto, korekto. Anto un hende ta hasi abuso di e situashonnan aki. Si mi ta sigui sekuensialmente loke nos dos Mi tin ku yama nan espesialistanan pasobra ta un espesialismo bosan tin pa por dil ku tur e situashonnan aki. E no ta fásil. Ke men si nos ta ripará, promé kos edat, djis aki nos a bai papia di edat tambe, pero si nos tin un hende grandi ku ta kuminsá hasi sierto lubidá i ta kuminsá hasi sierto kambionan den su kondukta, ke men E prome konseho, bai dòkter di kas. Bai dòkter di kas. Bo tin tambe personanan ku tin ora no ke yega serka dòkter ta bisa, ok, laga nos ban hasi un tèst. Esei tambe bo bin serka nos kaminda nos ta hasi un tèst ku e persona. Anto ri tin momento no persei Alzheimer, por esei ta un hende ku strès, bo ta papia kuné. Kon ta ki strès, kon ta ki partinan, kon ta ki preokupashonnan, esei tambe ku ta pone un hende kuminsá lubidá. Anto ora nos ta duna e sierto tipnan. Bon, tin manera nos a bisa un ratu pasá algun tèst ku ta ser realisá, tèstnan diseñá pa e sientífikonan, pa e médikonan, neurólogo, psikiater, etcétera, etcétera, pa determiná ki ora un persona por tin Alzheimer, señora Helmond ta splika riba esaki. Tèst ku ta un base di 30 punto bo por haña dor di preguntanan i a base di e preguntanan aki e kontestanan ku bo duna bo ta haña e puntonan. Anto ora nos ta duna bo e konseho, bo por haña 30 punto, pero por ta bo haña 27 punto. Hopi bia ora ta 27 punto tin momento ta ta stress. Ora nos papia ku bo nos ta mira ku e parti ku bo no ta kome bon. Anto ora nos ta laga bo bai traha riba dje anto bisa bo aki seis luna bolbe hasi atrobe. Bo tin un hende si ku mesora por yuse pa saka 15 punto. Ke me bou di 21 e ta alarmante. Si. Anto e ora mesora nos ta verwijs bo e ora pa bo dòkter di kas bo bai ke tèst. Anto kaminda ku e ora nan ta sigui ku nan proseso kaminda bo ta bishita sea un neuropsikologo bo ta bai hasi sobrá tèstnan òf un sikiater. Hopi bia tambe nos ta duna informashonnan kaminda ku nos hendenan tin miedu di bishita un sikiater. Korekto, i nan mi kier a yega no solamente e sikiater, pero e e tèst. Sí, Kon sí. nos ta konvensé nos hendenan pasobra mi ta suponé ku ta un tèst ku tur respet, pero e ta un tèst terorífiko pa hopi hende di bisa. Mi tin mi tin miedu ku nan bisa mi. Hende kisas ta preferá di bai hasi otro tipo di tèst ku por ta te hasta mortal. Ku bai hasi un test. Paso e tin un tabú grandi ku e malesa nan Exacto, aki. si. Anto bon ke skucha, eh. Hopi bien ora hasta ora mi hasi test, e no ta asina nervioso, e por lubida un pregunta chikí ku bo puntra Korekto. na unda nos ta awor ku ta wet esei. Esei mes ta prob'é paso e nervioso ke ta. Dus nos ta purba semper a trankilisá nan. Anto puntra e persona ora bo tin problema ku djente unda bo ta bai? Si ku un dòkter di wowo? No ta, bo ta bai si un spesialista di wowo. Dus bo tin problema parti di celebro, bo tin ku bai serka un specialista pa ku esei. Anto miñon bo ta trempan ku bo bai ku bo por haña e yudansa korekto. Ya. E Alzheimer, nos ta papiando di Alzheimer, pero nos ta inkluí tur e malesanan rondó di dje, konektá kuné. E ta algo ku por por solushoná òf por frena, por wanta un tiki òf por reverse e malesa? Nos ta duna nos tepnan tambe. Entre otro pa bo manehá un persona ku ta diabétiko, preshon, pa bo semper tene esei bou di kòntròl. Esei ta importante. Un hende ku tin problema ku sirkulashon, e parti di alkohòl. Bo ta mira bou di hóbennan awor aki tin hopi mal uso di alkohòl. I esei a mustra tambe ku ta e desaroyo awor aki ku despues 20 aña bo ta mira e efekto. Dus bo ta mira e edat yòn ku ta bahando hopi bia tambe ta e parti di abuso di alkohòl. Oh, ok, ok. Bo tin e parti kaminda ku nos ta duna nan e tip di kome bon, saludabel, hopi berry, e blueberry, strawberrynan, e berdura bèrdenan, spinazi, kale, nechi, nan tambe ora bo ta gana sinta kome ku smak, preferibel di non chips, pero tòg un man di nechi kaminda, walnut tambe, bo bebementi awa. Ehersisio, moveshon. Si bo no por kana mes, bo tin problema ku pia, sintá mes bo por hasi parti di moveshon. E parti di train bo banda robes. Hopi bia nos ta usa e banda drechi, nos ta kue un glas di awa, nos ta abri frishider, usa bo banda robes tambe. Dikon? Pasobra esei tambe ta yuda e otro banda di bo selebre tambe haña e afekto. Bo tin, bo bai tienda. Ku bo ta nota bo kosnan, bo tin dies kos di kumpra, bo a nota nan. Pasa den tienda kumpra nan sin wak e blachi. Na final bo ta kontrol'é. E ta train bo memoria. Kontrol'é na final, sí, pasobra si no bo ta haña problema ku e kasá ora bo yega. Si bo yo keda. Eksakto, no, kontrol'é, kontrol'é. Bo tin e partinan di kana bai patras. Tambe bo ta den kas. Bo ta train bo mes kana bai patras. Tambe ora bo ta traha riba bo otro parti di memoria tambe. Bo tin lokualnan ku nos ta bisa skibi, kalender, agenda. Pinta tambe? Si, hasi e memorynan. Pero kambi'é, no usa mesun kos ku bo e spèlnan riba telefon, tin hopi ora aki pero no keda hasi mesun kos, kambia nan. Bo ta lesa un buki, bo gusta lesa buki na hulandes pero hasi un kambio, bo a lesa e baki na ingles, na spañó. Ya, tambe ta yuda bo memoria. E parti di anochi zorg pa bo drumi bon. Pasobra esei tambe ta pone ora bo drumi tres ora so, esei tambe ta pone bo bo ta lanta kansa. Bo agenda, bo tin un dia pa bo mes den dje? Tin un dia ku bo ta bisa hey awe si sinku ora sigur mi no ta hasi nada? Einan tambe hopi bia nos no tene. Anto ora bo ta mira bek ku djaluna ora bo bai traha, ya kaba bo kuminsa bisa kansa. Pasobra bo no a hasi nada. Pero bo sa ku hey, ora bo pone un dia, mi a hasi nada, mi a bai kanta e laman, mi a bai resa un buki, mi a bai wak un film, bo ta bin yen spit bin traha. Dus e parti ei tambe ta hopi importante, un tempu pa bo mes. Kon bo ta maneha stress? Un hende ta lanta meinta, hey, skucha tur e problemanan ku tin, kon bo ta deal kuné? Bo ta kuminsá konsumí, preshon ta subi, subi, suku ta subi ora ei, hey, kon bo mes ta traha deal e momento ei? Esei a pasa. Ta rekomendabel inkluso pa independientemente ku tin síntomanan si òf no, de bes en kuando bisitá un sikólogo òf un sikiater òf djis pa pa haña konseho? E parti di konseho nos bisa bo ta bishita un sikólogo. Si, serka nos mes tambe. Pasobra mi ta entendiendo loke señora ta bisa, ami ta hañ'el en bèrdat algo sumamente nesesario. Ku un dia bo ta bisa awe ta mi dia. Ku bo tin ku deskonektá di tur kos. No ku bo ta deskonektá pero bo tin un telefòn, e e nan yama mi fi trabou anto bo ta bo ta supuestamente kanti laman pero bo kabes ta den otro kaminda. Bo tin ku deskonektá ku tur kos pasobra tin hende mi ta kere ku ami tin e problema ei ku nos sa manera nan ta bisa workaholic. Ami tin bia mi no tin nada di hasi na kantor mi ta bin tòg. Pasobra si no mi ta sinti mi inkomodo ku siendo ku mi a pasa henter un dia na kantor sin nada. importante di hasi ke mi por a keda kas un diasabra por ehempel un kos asina pero nos tin ku kuminsá pensa riba nos salú mental en berdad no warda solamente ora ku bo tin un síntoma ku ta rekerí atenshon di un dòkter di un espesialista meskos ku nos ta chèk nos salú di kurpa chèk nos salú mental tambe pasobra nos señora Helmond a bisa diferente kos importante. Soño. Tin hende ku ta bisa, ay no, ami ku dos, tres ora ku mi drumi mi ta ok. No. No. E no, bo ta si kere ku bo ta ok, pero e no ta sufisiente. Mi ta bisa, no ku mi ke sinta riba e stul di dòkter, pero tempu ku nos tabata hasi nos programa Ban Papia di Salú, den tur e entrevistanan ku nos tabata hasi ku tur dòkter, ku tur espesialista, semper e aspekto di soño ku alimentashon ku kanamentu tabata bin dilanti den tur sorto di programa di prevenshon. i den tur sorto di malesa. Promé nos mester sa kiko ta e soño. Soño ta un aktividat síkliko, osea ke ta okurí frekuentemente. E ta duna paso a un nobo energia pa e kurpa. Entonces kada dia síklikamente nos mester bai den soño, a lo ménos shete ora, ta dependé kiko ta nos edat. Pa bo por repará tur kos, pa tambe bo por afiansá tur kos ke bo ta pasa den e dia, e ta manera e tempu di atministrashon di tur informashon i pa e kurpa rekuperá pa e dia siguiente por kuminsá di nobo. Entonces semper ta importante nos sa ke soño ta asina importante manera kome, manera bebe bo remedi si bo ta malu, no ta algu ke bo por postergá. E tempu aki E ta siña nos ke manera nos no tin tantu tempu, e dia ta hasi kortiku, nos ta sakrifiká e tempu di soño. I nos ta kometé un grave, grave fout pasobra e tempu di soño ta sagrado. Nos kurpa mester sosegá pa e por sigui dilanti. Si bo dia siguiente ta masha duru, bo mester administrá bo dia pa no sakrifiká e oranan di soño. Estrés e ta kitando soño na hende. Anto bo tin mas hende ku depreshon, bo tin mas hende ku estrés, bo tin mas hende ke ta rabiá, ke ta kontestá malu pa motibu ke no ta logra hasi e interkambio o no ta logra hasi e reparashon kompleto di e kurpa. Bon, manera Dòkter Mejia a bisa, soño ta masha importante. Tin bia nos no ta duna soño e importancia cu e tin. Nos ta drumi lat, lanta trempan, nos no, hende ta bisa no mi ta drumi den dia, no ta mesun cos drumi den dia cu drumi anochi, esey ta algo cientificamente proba, pues nos tin cu duna soño e importancia cu e tin pa nos salud. Nos a ban cumpli cu algun anuncio y djis nos a bek. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Ba laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Ba laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E, e ta kon mi ta hasi dje luna mi di bai dòkter. Ai, bo Squidi, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata, ku mi por prek mañan anto. Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Bunitesa. Mundu ta bunita. Wak rond di bo i mira kosnan bunita. Òf hasi e kosnan aun mas bunita. Abo ta bunita, asina bunita. Optik Ana, wak e diferensia. Señora, nos a continua cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou, dunando un lugar special awe na e Dia Mundial di Alzheimer, specialmente un malesa cu na Corsou ta di preocupacion, mirando e aumento di casonan di Alzheimer y e reduccion den e edad di personanan cu ta resulta cu Alzheimer. Prome cu nos continua, laga nos duna espacio na esnan cu ta haci nos programa posibel. Labdemed, Laboratorio de Medicos, sponsor di nos programanan di salud, di nos seccion Ban Papia di Salud, y un entidad cu no solamente ta dedica su su esfuerzo y y su tempo y su recursonan pa realisa su actividad basico di laboratorio, pero ademas cu contribucion grandi pa tur loke tin di haber cu prevencion den nos comunidad cumpliendo cu su responsabilidad social. Labdemed, Laboratorio de Medicos. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket. Si nos ta papia di salud, si nos ta papia di come salud, ta na Bon Bini nos mester ta. Caminda tin productonan fresco, fruta y berdura, bunita, fresco y na e miho prijs. Y ademas un servicio extraordinario, e servicio di Bon Bini Supermarket. E, e servicio caminda tur dia. Nos ta haci nos máximo esfuerzo pa bo haña e miho servicio. Dicon? Pasobra Bon Bini ta bon. Na nomber tambe di Sambil, Sambil cu entre otro a tene en cuenta nos aspecto di salud y tur djamars tin jornadanan di salud den Sambil. Semper dunando importancia na salud di nos pueblo y si nos ta papiando di nos grandinan cu ta mayoritariamente esnan cu ta haña e malesa di Alzheimer, awe riba dia di Alzheimer, nos ayera tabata trobe un dia special pa nos grandinan den Sambil, corda cu nos grandinan tin un dia special riba djarazon, e dia di nos grandinan ku músika spesial i ambiente i tur loke nos grandinan por rekerí pa pasa un rato masha masha kontento den Sambil mas ku un sentro komersial. I na nòmber tambe di Óptica Ana, Optic Ana. Sigur ku un di nos klientenan favorito ta nos grandinan. Dikon favorito? Pasobra nos grandinan semper tin mester di un atenshon spesial. Ta orguyoso nos ta di por sirbi nos grandinan aya na Óptica Ana i gran mayoria di nos grandinan, entre otro un servidor, tin mester di bril. I pa bo tin mester di bril, bo mester di un bon chekeo. I pa bo tin un bon chekeo, bo mester di Óptica Ana, den kurason di Saliña, no solamente ku e mehor servisio, pero ademas di esei ku produktonan di kalidat den e elaborashon di kada un di nos resèptnan, ekiponan sumamente moderno i un personal altamente kualifiká den Óptica Ana pa laga bo mira bo bida mas bunita den kurason di Saliña. Welsenan nos a continua cu mas di nos programa awe dedicando atencion na Dia Mundial di Alzheimer. Y poco tempo pasa nos a conversa, bon, algun tempo pasa nos a conversa cu un persona cu tin un experiencia masha masha grandi dedica na e topico di salud. Ta nos amigo Rudolf de Wit. Señor de Wit a splica nos for di su angulo como precursor di salud y un persona cu a dedica espacionan masha masha amplio riba terreno medico, terreno di salud, terreno di prevencion, aunke e mes no ta medico, pero. E tin un eksperensia amplio riba su knowledge i un di esei ta prevenshon. Señor De Wit a splika nos, entre otro, kiko ta Alzheimer. Nos por bisa den un palabra òf un par di palabra ku ta pèrdimentu di memoria. Tin diferente kousa pa esei òf tin diferente sorto di manera di pèrdè memoria, lokual nos ta mira mas i mas awendia, ta kada be e ta kresiendo, ta e parti di Alzheimer. Hendenan ta pèrdè memoria, e ta bai gradualmente, nan ta kuminsá ripití kos, despues nan ta kuminsá iritá pa tur kos, rabia, i tambe despues lubidá mas i mas kos, te hasta nan mes ambiente, nan hendenan rònt di nan, anto esei ta esun mas duru. Señor de Wit, tin problemanan ku bo por kura ku un operashon, tin problemanan ku bo por kura ku un remedi, ku un tratamentu. Tin problemanan ku ta ireversibel, pero lamentablemente e trastornonan mental ta trese sirkunstansianan ku aunke kualke malesa ta afektá henter famia, ora ku un miembro di nos famia ta bira malu, e echo ku un persona tin trastorno ku su memoria, tin trastorno ku su kondukta, ku su kapasidat mental, e ta krea un un disturbio familiar. Kua ta e parti mas duru, kua ta e parti mas difísil di di e e e malesa aki? E parti mas fuerte pa henter e asuntu di Alzheimer i demensia tambe ta na momento ku e hendenan wòrdu konfrontá ku e persona no ta rekonosé nan mas. Esei ta e parti mas duru. E dus natural e ta duru pa e e e persona mes, e pashènt, pero mi ta kere ku e ta su mas duru pa e hendenan rònt di dje. Anto no solamente duru pero hopi hopi pisá. Pasobra enkele bo mester dirigí bo bida pero bo bida di un otro persona tambe kompletamente. Te hasta ora e ta drumi bo tin ku vigilá, bo tin ku wak si nada no ta bai fout. Pasobra manera bo pèrdè e bista e por sali riba kaya riba un manera ku bo no ta spera, pues e por kita su paña, e por hasi sierto kosnan ku ta straño pa e persona ei mes, e por sali riba kaya, algu por pasa kuné i e por pèrdè mes. Anto esei nos ta mira den nos historia aki na Kòrsou mes kuantu bia el a pasa kaba. Un persona ku tin malesa di Alzheimer ta kuminsá dado momento manifestá kambionan den su kondukta. E persona por sali for di kas sin sa unda e ta, unda e ta bai, e ta pèrdè kos, e ta e ta mira òf e ta kere kosnan ku no ta real. E ta e ta akusá miembronan di famia di hasi kosnan ku no ta bèrdat. E ta pèrdè su yabinan, e ta pèrdè su dokumentonan, e ta pèrdè sèn. Despues kisas e por akusá un hende di famia ku a a kita su sèn fo'i dje. Enfin, kosnan ku nos a sera konosí kuné a lo largo di e diferente programa ku nos a hasi. Ora ku un situashon, señor De Wit, señor De Wit, ta sosodé di tal manera ku e ta e ta sali fo'i nos kontròl, kiko ta e rekomendashon, kiko nos por hasi, kiko ta e forma di aktua, spesialmente pa e miembronan di e entorno familiar? Osea na sierto momento e ta yega asina leu ku bo no por hasié bo so. Anto hopi bia nos ta mira ku e parti aki ta bin kai riba e skoudernan di un persona òf un famia. Anto esei ta bira hopi hopi pisá. Buska yudansa, buska yudansa djafó, wak ken por yuda, wak ken por sinta huntu ku e persona, e pashènt, te hasta anochi pa yuda guia. Bo por imaginá bo ku natural e ta hopi pisá na momentu ora un hende ripití mesun kos, mesun kos kontinuamente. Òf hasi bo mesun pregunta, òf ku e mesun potrèt anto mustra bo mesun kos di tantu aña pasá. Bo ta kansa i hopi bia dor di esei e persona ta pèrdè pasenshi, dus esun ku ta kuid'é anto por drenta den un situashon ku e no por e mas, un situashon di hopi strès. Promé ku esei pasa, buska yudansa pasobra tin yudansa di hende ku por yuda. Baña, duna kuminda, sinta kombersá, papia, etc. Den e pregunta anterior nos a kombersá, señor De Wit, riba e manera pa aktua. Pero hopi biaha tin hende ku no ta kere, spesialmente den e den e seno familiar, kisas un ruman, un yu, no ta kere e e persona ku ta kuida un pashènt ku Alzheimer di kosnan ku sa sosodé. Tin bia nan ta krea situashonnan ireal, nan ta akusá miembronan, loke nos a papia den e pregunta anterior. Ta kosnan ku realmente sa pasa? Sigur, sigur. Por pasa kosnan zundramentu. Por ehempel, mama i papai ku no tin kustumber di papia palabra malu, awor aki diripiente ta zundra bo pa tur sort di kos. Tilda bo ku ta bo a kue su bril, ta bo a bai ku kiko ku ta. Ku e sèn mes. I tambe lokual ta hopi importante pa nos komprondé, e hendenan aki ta tene nan mes hopi fuerte riba na e lugá nunda nan konosé. Ke men e trauma ta hopi mas grandi na momento ku bo muda un hende asina, ke men bo ke pone den un otro kas. E ta pèrdè su orientashon kompletamente. Anto yori bo tin mas chèns ku e ta bai atras mas lié. Señor De Wit, nos a yega di tende ku pa straño ku por parse, un persona ku ku tin problema di Alzheimer ta lubidá kosnan mas resiente pero ta kòrda riba kosnan di hopi tempu pasá, es desir, su memoria di hopi tempu ta keda funshoná pero e kosnan di mas trempan, e kosnan di mas resiente e ta lubidá. Sí, nan ta kòrda kosnan di ántes eksaktamente i esei nan ta tene nan mes na dje, esei nan ta ripití kontinuamente, esei nan ta puntra bo kontinuamente. Pero e persona ku a bin bishitá nan ayera, esei e memoria no a kapta mas, esei e memoria a los laga bai. Anto esei ta kosnan ku ta konta inmediatamente for di kuminsamentu di e proseso aki, mi no ta bisa e malesa, for di e proseso aki ku bo ta bai rekonosé ku algu ta fout. Señor De Wit, ta importante pa ami ta papia den e kaso di personanan di edat avansá, pero manera nos a bisa un rato pasá, Nos ta konfrontando na Kòrsou kasonan di Alzheimer na edatnan trempan. Ta p'esei ta importante pa nos tuma e kos aki ku seriedat, pasobra tin faktornan di riesgo i ta importante pa nos mira algo ku no ta bon. Kiko por ta un indikashon ku kosnan no ta bayendo bon, ku tin ku tin algo ku por rekerí di un investigashon mas avansá. E persona ta yama bo òf si bo ta biba den kas huntu kuné, anto e ta puntra bo mesun kos robe. Òf e ta sinta wak televishon, e ta drei konta bo un kuenta ku el a konta bo un par di ora promé ku. Dus ta kosnan ku bo ta rekonosé. Anto manera bo rekonosé esei, bo mester tuma akshon. Ora bo mes rekonosé ku bo ta drentando den kamber, anto bo bisa, Ki mi a bin hasi aki den? Òf kada be, Nunda mi yabi ta? Nunda mi bril ta? Kada be bo ta ripará ku bo a pèrdè un kos òf bo no a pèrd'é, pero bo no sa nunda bo a lag'é. Na e momentu ei, kon yòn ku bo ta, tuma akshon. No sinta warda te ora bo no ripará ku bo ta hasiendo un fout, te ora otro hende kuminsá ripará i ora e ta lat. Awor, una bes ku nos tin un posibilidat, un indikashon remoto òf serkano ku un persona por ta konfrontando problemanan ku Alzheimer, kiko ta e promé stèp ku nos tin ku tuma? E promé stap ta, mi ta kere nos mester bai hopi stap promé. E stap promé ku nos mester hasi ta prevenshon. Nos mester kuminsá realisá nunda nos ta hasiendo algu fout ku nos Mente, nos kurpa i hopi bia e ta den e nutrishon. Ke men, nos mester kuminsá wak ki ta pasando den nos nutrishon. Diferente investigashon a mustra kaba ku sierto kos, sierto produkto, sierto metalnan ta afektá selebre. Pa nos por rekonosé e faktornan di riesgo, e kosnan ku kisas por ta okashoná un problema ku nos memoria, ku nos ku nos mente, ku ku nos selebre, ku ta e e órgano ku realmente ta ser afektá. Kiko ta realmente kosnan, faktornan, kiko por afektá nos selebre? Akinan mi mester menshoná aluminium. Nos mester kuminsá papia e bèrdat ku nos pueblo. Anto ora mi bisa nos, mi ke men instansianan ku ta traha ku e salú di hende. Awor dia e ta parse mas ku ta traha ku malesa di hende. Pues nos mester bai bèk anto kuminsá splika hende. No ta interesá mi si bo ta kere si òf no, òf ku e no ta den bo trayekto si òf no. E punto ta, komo instansia responsabel, bo tin ku informá bo pueblo anto bisa nan a sali un investigashon ku ta mustra ku aluminium, uso di aluminium ta afektá e selebre. Manera señor De Wit a bisa, metalnan, cierto cosnan cu cu kisas nunca nos no a pensa cu por trece un consecuencia pa cu nos celebre. Kico mas ta contene metalnan, kico mas ta contene aluminium, kico ta cosnan cu por cu por haci nos daño den e den e sentido di loke señor De Wit a bisa. Nos ta haña demasha hopi cos cu nos ta haci diariamente. Por ehemplo, nos ta kushiná den wea di aluminium. Si ta un bia no ta nada, si ta dos bia, ègt no mi ta kere ku ta algu bo kurpa mester por traha anto saka e e veneno, veneno e metal pisá. Pero kòrda bon, nos ta kome tur dia, tur siman, tur luna, añosnan largu den e mesun wea di aluminium. Ta raska e wea ku kuchara. Hopi bia di aluminium, pero ta raska e wea, anto partikulonan chikitu di aluminium di e wea ta drenta den bo kuminda. Anto esei nos ta kome, anto esei ta bai afektá e selebre. Pero tin aluminium den hopi otro kos, por ehemplo, beka di aluminium, baki di foil ta aluminium. Nos ta kue. E e e padsnan, brio pads, si bo lesa riba e paki e ta bisa bo eksaktamente aluminum pads. Nos ta kue e aluminium anto schuur e wea, te hasta nos ta haña un sas. Imagina bo, esei ta aluminium. Si bo no lab'é bon, si bo no kit'é, anto bo bai pone algu den dje, te hasta awa, e ta tuma e aluminium anto bo ta hink'é den bo kurpa. Pero kòrda bon, nos ta hinka, por ehemplo, kosnan zür den baki di aluminium, por ehemplo pekelé, ham, etsetera. Anto ora nos wak e baki despues di un ratu kòrtiku, despues di dies, diesinku minüt, nos ta ripará ku e baki bira gewoon pretu, skur. Puntra bo mes, ta ki a pasa ku e aluminium? Kiko e reakshon ei ta? Nos ta pone nos pan den aluminium, pone den outo, den e solo kayente, bai trabou kuné. Despues di kuater, sinku ora nos ta habié, anto nos ta kome e pan ei. Anto ora nos wak e aluminium, ke a pasa kuné? El a pèrdè koló, su koló a kambia. Nos ta pone ayaka den aluminium, herebé ayaka. Anto despues di seis luna nos ta usa mesun kos trobe. Anto nos ta bisa, e smak no ta mesun kos. E smak ta diferente ku den december. Bo ta mira ayaka ta ègt kos pa den december. No, shownan, te aluminium ei den nan a hasi asina tantu kambio, entre otro. I asina tin hopi kos mas, manera desodorante. E denan den kasi tur tin aluminium. Natural bo ta haña desodorante sin aluminium. Eseinan ta perfekto. Tur kaminda bo ta haña nan. Ke men bo por kuminsá hasi kambio fe nan. Ke men prevenshon ta hopi importante. Anteori e di dos parti ta si bo ke muskulo mas fuerte bo ta bai un gym, bo ta bai hisa peso, anto bo ta bai hasi e muskulonan mas fuerte. Si bo ke un kurason mas fuerte, un pulmon ku ta tin mas kontenido di aire, bo ta bai hasi aerobics, ke men bo ta bai hasi gimnastiek, bula, kana, kore, anto esei ta stimulá e pulmon, kurason i sirkulashon. Si bo ke un selebre mas fuerte, bo tin ku bai train bo selebre. Anto esei ta e parti mas bunita. Ora hende pensa ku ora el tende esei diferente bia tambe, anto e kuminsá bisa, Hepa, en bèrdat mi ta pèrdiendo mi memoria? Anto esei ta un di e stèmpelnan mas malu ku nos por duna un hende. Nos mester saka nos man anto yud'é kuminsá train e memoria. Tin diferente téknika pa bo train anto hasi e memoria hopi mas fuerte anto konserv'é. Ke men e dos pasonan ei, paso despues bo no por hasi hopi mas. Well señornan tabata un placer grandi pa nos awe di por a dedica espacio na e tema di salud danki na Lab de Med Laboratorio de Medicos y na tur nos patrocinantenan nos por a trece un espacio educativo, informativo y di concientisacion riba malesa di Alzheimer awe 21 di september, Dia Mundial di Alzheimer. Un danki especial pa bo sintonia, awe ta nos djabierne chikito, nos ta desea bo un feliz fin di siman y te na dja te djaluna cu Dios su poder.